Yes, adda di kita rumor-rumor ng anggulo tayo ya, Bumbo Roger. Yes, sir. Isong for the meantime, since hamping nga konkreto di kita amin, i-preste pa lang di kita nga anggulo tayo ya. Ahang anak pa makaited iti final ken concrete nga DJ cost iti oram. Okay, sir. When sir, mawata mi sir na iti but how about iti damages iti na uram iti kalban. Kumusta sir? Manon iti deklara iti babay iti kadigiti vendors ng una iti bank ti lokal na gobyerno. Apo hepe sir. Yes, Bumbo Roger, at dadamitan di kita initial nga nagita iti statement na kita basbasar tayo pa lang iti operational manual dito kita 24 million. Dito yung estimate kahit mabalin na bumaba, mabalin nga gumato, as long as mai-finalize tayo digiti affidavit of loss digiti victims ken dito biyang iti structure amount iti munisipyo dito yung market, Bumbo Roger. Okay. Digiti victims or vendors sir nga nagi pa-iti statement da. Ano digiti sir? Totally nga nauraman digiti tagilako digiti ilaklako da po hepe sir. Yes sir, aming establishment no tenants no stall iti second floor iti tiyandaan iti pasukin ket totally burned. Bumbo Roger. Mabalim mamuan sir, no nang stalls digiti sir. Paglakwan po hepe. Yes sir, adto iti stall iti okay-okayan, adda stall iti pagdaitan, adda stall iti pawn shop, adda stall iti deti printing shop iti t-shirt, ken deti dating post office, ken deti uso sa rin iti local government na storage da, Bumbo Roger. Okay. So dagiti sir on ti final nga numano amin dagiti damages dagiti nadakamatay nga stores owner apo hepe. Awan pa iti final, Bumbo Roger, ni madada initial na intenda no pa no kasta ante pela may ited amin as long as na permado DJ affidavit of loss da. Okay. So idikal man ada digiti rumor nga diti naggapuan ti uram or apoy iti mismo nga dati nga opisina ti post office. Di man na sir ti-establish tayo nga iso ti muna nga nagrugyan ti apoy sir. Negative sir, negative. Ineliminated DJ nga anggulunan. Kasi naka-close DJ awan ti Agusto sa Rijay, Bumbo Roger. So initial sir, ano digiti nagrugyan ti apoy sir? Iti merkado publiko sir, iti mikadwakat sa aran sir. Based ka digiti witnesses tayo, Bumbo Roger. Ada dito magibagbaga. Nadada ubing nga napanjing ato. Damit digiti makakita nga iti waya, iti kuryente, iti ruar na. Digiti kita isim-simpate pala amin, Bumbo Roger. Okay. So possible sir, ni ranta or dati pa napasama ka pa nag-short circuit. Apo hepe. Possible ba, Bumbo Roger? Okay. So kadikiti sir. Yes sir, okay. So kaditi sir, so mas na nadagdag sir nga kitang tanggulo nga dati kita possible nga dati nairanta nga uram, panaka-uram na sir. Parang kita Bumbo Roger kat hanan na iranta ito Bumbo Roger. Okay. So ada ka diti time frame sir, git pa nag-investigar ti Bureau of Fire Protection, git at ti local chief executive ti ili ti pasukin apo hepe. No ti empower ti local chief executive na time frame na Bumbo Roger kat awan met at basbasar tayo lang iti operational manual dito SOP tayo na not earlier than 45 days or 7 days up to 45 days iti ka-DJ SOP tayo, Bumbo Roger. Okay sir, mawata mi sir kadito. But the initial functionality pag-ibasbasaran ti damages more than 24 million the damages that the naura matsendaan sir. More or less 24 million, Bumbo Roger. Okay. Sir, kadito ko taway tiyang kuruman din ni Bombo Jenis sa damo digiti ka saludsod na Bombo Jenis. Any follow-up question kay ni Fire Inspector Bunwan, Pwede? Okay, so maraming salamat, Bombo Roger Lopez, and good afternoon po Fire Inspector Roy Bunuan, sir. Baga malamumot, ma'am.
Yes, sir. So, sir, nagsublin dagitay aglaklako, kadeti may kadeti muna kad sa arat niti merkado publiko, sir. Yes, ma'am. Nagsubli damit lang, ma'am. Naipakni damit lang digitay gamgamit. Dangin. Di lang, te kunayo. Dadala ta digitay water damages na. Nagsubli damit lang, ma'am. Digitay dadati umunang sa aran. Okay. Awan iti pagdelikadwan nor saan nga delikado, sir, nang lunakot no deti agangin ket adda iti galba, kada iti kwa nga urang iti ngato, wamet iti sang risguna digijay sir. At dadalat ta ka dyan nga risguna, no, no man pa no kasta, binarikadaan tayo ti Giant, ma'am.